Begini. Oh salah. Tadinya saya mah di saya namanya Manosara. Sekarang siapa namanya? Coba. Mana gombro nama saya, Bang. Kalau Sarini yang keluar Saridon. Eh, lu udah ngapa-ngapain belum? Nggak ngapain belakang saya. Rumah gua, Depan. rumah gua lu rapiin apa belum? Rumah yang mana? Rumah gua yang mana? Kan rumah gua banyak, di mana lagi gua punya gua rumah. Rumah mana ya? Mana yang mana rumahnya? Nanti cerita. Makanya tolong. Lu ngomong sama majikan begitu, lu tolong gua tungguin gajinya yuk. Sembarang kalau ngomong. Bang, bang. Kalau masalah gaji jangan sebut-sebut. Soalnya yang lenong yang lain, orang lenong pada gitu lumayan. Kan 17 diputar. Enggak, gua pikirin lu. Eh, gimana ini acaranya kita ya? Enggak, maunya gimana? Mendingan merek, merek. Merek lu. Aduh, kemana emang ini? Kayaknya tambah belum kelihatan, centeng gua kemana ya? Nggak tahu. Lu datang udah kalau ada yang datang ke kamar gua. Eh, Atuh gendut, yang atuh kurus. Gimana gua nyari centeng ya? Karena bayarnya mahal banget ini. Waalaikumsalam. Centeng gua kayaknya Majikan? Tadi cengkeng nanyain deh. Bilangnya nanyain cengkeng. Udah datang mana? Oh, majikan nanyain saya. Ya, tenang aja, gua udah gaji. Iya, jadi begini juragan. Mohon maaf saya datang ke rumah Centeng agak telat ke rumah tangga juragan. Ya, Ya dikarenakan di kampung banyak kondangan juragan. apa urusannya? Iya, saya cuti janji seminggu ya, niatnya sebulan baru nyampe ke rumah juragan. Iya, gua tunggu-tungguin, gua takut dirampok rumah gua. Ya tapi selama saya tinggal apa ada yang kehilangan? Barang-barang juragan? Ya, alhamdulillah nggak kehilangan, cuma ini kayaknya pembantu gua kayaknya gua kurang serak. Yang satu begini, yang satu begono. Ngapain? Emang kata Gua listrik ada. Ono gini, ono ono gini. Kan ada di bebek gua. Gigit lalu gigit. Pantesan mukanya begitu. Iya, tuh. apa itu duit lu? Ini majikan pembantu yang kita nomor duit mah betul. Aduh. Ini bagaimana juragan majikan? Eh, kalau gitu udah ada centeng, udah ada mandor. Mendingan kawal gua yuk ke pasar yuk. Oh jadi majikan mau belanja ke pasar, mau belanja peralatan dapur. Iya,